Marilah kita berpantun, pantun gayung bersambut. Gayung bersambut, gayung bersambut. Pantun bersahut-sahutan, gayung bersambut. Gayung bersambut. Oi. Oi, aku ni bukan burung. Astagfirullahalazim, kamu tepuk sambil nyungak-nyungak ke pucuk. Ah, Ridwan tu di sini, bukan di pucuk situ. Ya Allah, ini baru inilah penonton, pemantun heboh. Entah dari mano ini, kagek kito kenalan dulu ya. Heboh ya? Iyo. Iyo. Yang pasti burung nuri terbang tinggi. Jongkok sedenget di pucuk batu. Eh, salah, di lahan gambut. Yo, lah pindah, lah bergeser. Tadi pagi masih pucuk batu. Jadi, jongkok sedenget di lahan gambut. Alangke senangnyo ketemu lagi dengan Cek Ridwan Rifai. Acara Gayung Bersambut. Luar biasa ini. Kalu penonton di rumah, apo kabar? Yang lagi nyungkuk depan TV, apo kabar jugo? Yang lagi nguling lumah ngurep jugo, apo kabar, ya? Ado nguling lumah ngurep, dak? Ado, ya. Sambil nonton itu, ya. Iyo, ado, ado lah. Yo, muter-muter sambil keluar. Iyo, sambil koprol. Guling-guling. Guling-guling. Iyo, nonton itu. Iyo. Cek Ridwan, agak cak mano nengah kato apo nyongkok tadi tu? Iyo. Iyo. Ngapo? Agak cak raso cak mano? Cak ayam. Mules-mules. Nyongkok enak. Mules-mules. Kan ado nyongkok, kan itu ado nonton TV, nah. Pikiran awak jauh itu. Ai, dah. Yang pasti ini wajah-wajah ceria-ceria, wajah-wajah yang ganteng-ganteng, wajah-wajah cantik yang selamo ni tidak muncul di layar. Lah iyo kan? Eh, mano tahu kalu ini ganteng, mano tahu ini cantik. Sekali ini tahu. Nah, inilah para angkasawan, angkasawati dari RRI Palembang. Yeay. Jadi sekali di udara, tetap di udara. Idak turun-turun. Kareno katik talinyo, katik tangan. Mano turun? Sekali turun, pidem siaran. Lah iyolah. Mano? Ilang galo kamu lenget, men kamu turun, jangan turun-turun. Eh, iyo. Walaupun dio siaran make sewet, dak kecingan jugo. Bener dak kamu galak? Pengalaman. Hah? Iyo. Oh, yakin wong radio. Jadi jujur bae, kami ni jugo penyiar radio lah 25 tahun. Sampai sekarang masih. Ya, masih. Hah? Sesepuh? Iyo. Dari radio SW, pindah ke radio AM, pindah ke radio FM, sekarang ke TVRI, pindah ke radio digital. Ah, radio streaming. Untunglah, untunglah digital, Cek. Tidak pindah radio rusak. Apo kabar, Cek? Kalu panggilannya apo kalu untuk di RRI ini? Untuk penyiar lanang ya? Kami. Iyo. Macam-macam. Apo? Ado Cek, ado Wak, ado Bi, ado anu. Di Pro 2 ado panggilannyo. Oh. Beda lagi. Oh, kalu ini? Kalu Pro 4 ini Dulur atau Mang Cek. Ah, udah. Pokok rato becek kalu be ya. Oh, oke. Terimo kasih sudah datang dari RRI. Ini Cek jugo ya? Yo. Kalu ini cogan, ini macan. Yo. Wah. Cogan, cowok ganteng. Macan, manis cantik. Yeah. Woi, kamu meletik kalu. Meletik kalu. Di depan kito ado Ibu Kepsta ni, jangan macam-macam kamu. Selamat datang Ibu Kepsta RRI, tepuk tangan dong. Dari Palembang ya. Ibu Ratna Juwita beserta jajarannya sudah datang. Kita akan bermain di Gayung Bersambut, tetap kali ini bersama RRI Palembang. Yo. Siapo nak pantun duluan? Siapo? Yang, bukan, yang hafal be. Mano lah hafal? Payu dia tu di sini. Kamu marah sini. Siapo namonyo? Pilih. Apo? Pilih. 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 Pilih bukan Firly. Bukan, Pilih. Iyo, Pilih penyiar apo-apo? Penyiar Pro 4. Pro 4. Wih. Suara Budaya Sumatera Selatan. Wah. Berarti dulu galak siaran dengan lu ya, dengan para budayawan itu ya. Ngomongin masa budaya Sumsel, make bahaso apo galak situ? Make bahaso Palembang jugo kadang. Ado bahaso lain, Ustaz? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia? Bahasa daerah juga ada. Iya. Tapi kalau dicampur mak mana? Agak sara, cak. Agak sara. Ada orang pergi ke Jakarta, pulang cerita dia dari Palembang. Tinggal di mana? Sekitar di Kambang Ikan. Keren juga ya, Kambang Ikan. Yang dari Palembang pindah ke Jakarta, pindah daerah mana? Kebun Suruh. Hebat. Kebun Sirih kan, Kebun Suruh. Udah itu masih betakaan. Pak ya, pilih. Jatuh, pantun awak dengan siapa? Aku nak milih yang mano lah ini? Ini cantik paripurna galo caknyo, eh. Tapi cluenya yang paling depan bae dulu, eh. Yang paling depan. Paling depan. Tuk, dua, tiga, tuk, dua, tiga. Hah? Yang paling cantik paripurna cak Ibu Bupati. Bukan Ibu Bupati. Berarti nyalon kawan itu. Nyalon kan Ibu Bupati. Potong pendek baru ya? Hah? Nyalon potong pendek. Nyalon dia potong pendek. Oh iya ni yang cak Ibu Bupati ya. Iya. Amin, amin, amin. Iya. Tak tahu bupati mana, wallahu a'lam bishawab. Siapa namanya? Dini. Din, nah, nama rumah tu. Sama, sama. Dini apa? Dini Aprina. Nah, nama radio? Dini tu. Nama radio apa? Pilih Makomi. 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 Singkatan tu Makomi tu? Nama bos. Oh, siapa singkatan? Makomi. Iya. Dah, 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 dah berani. Dah berani main-main aku. Dah berani. Lajulah, siapa nak pantun duluan? Dini apa Piri? Aku dak berani kalau nama bosnya. Ajulah dulu, kakak dulu. Oh, kakak dulu, eh. Iya. Namanya tadi siapa? Dini A. Dini A. Nama kepanjangannya Diniat ke dulu berarti. Oh, ya. Jangan macam-macam. Calon bini bupati. Ayo. Ayo. Ya. Gas ke, eh? Ya. Eh, cak. Oke. Membawa rempah pakai pedati. Wah. Bukan cuma rempah, ada juga kurmonyo. Maksud kakak nak ngutarke isi hati. Apa dia syaratnyo? Mangko diterimo. Banyak dak syaratnyo? Oi, gampang, Kak, syaratnyo. Banyak dak? Dikit be, Cek. Oh, dikit. Wah, gampang. Oh, KTP, pakai KTP dak, dak, eh? Ah, dak usah. KK dak usah. Dak usah, Cek. Oh, dak usah. Iya. Tidak, itu dak ngapo, nak ngapo itu? Kan lapar, kan? Oh. Tidak pakai BPJS. Iya. Coba apa disangka ni? Dengar, Kak, ya. Payo, payo, payo. Elok rupawan bunga sepatu. Mekar subur, berseri-seri. Kalau kakak cinta padaku, dengarkan acara yang ada di RRI. Acara apa yang dibawa ke oleh Dini? Aku ni staf Pro 2, Cek. Oh, staf Pro 2. Salah pertanyaan. Salah pertanyaan. Yang ngurus acara. Ya, ngurus acara. Apa yang ngurus pembayaran? Bukan. Bukan. Jadi ngurus acara. Aku ni buat-buat surat, nah. Traffic, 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 ya. Traffic juga dak? Buat-buat nota produksi. Oh. Aku, Cek. Nah, itu dak pacak. Awak acara apa biasa awak? Awak ado Gayong Palembang ado. Gayong Palembang tu mano? Gayong Palembang itu kayak kita nanyo, ngapai bae biasonyo gitu kan. Terus? Nah, misalkan apa dio yang misalkan galak, misalkan kalau kamu dapat wong yang cerodekan, nah, apa dio? Oh. Tanggapan kamu? Oh, berarti anu minta pendapat. Iya, cerudikan. Cerudikan. Ya, nggak apa-apa lah. Ya, iya. Kalau lo nanya sama gua, gua terajangin deh. Ganggu yang cerudikan, terajangin. Aslinya. Oke, ini luar biasa. Ini baru pembuka dari program dan dari penyiar Pro 4, ya. Ya. Oke, terima kasih. Ya, oke. Terima kasih. Nah, belum nak kalah balik. Pantun. Balik dulu kami. Oh, kalau nak balik, nak kuantar. Tidak, ini cak ni, be. Kata yang dijinjit apa? Kate. Ya. Jadi, mau Kevstar berapa pro dulu? Ada berapa pro? Ada tiga pro. Tiga pro. Pro 3, kan? Satu, dua. Pro 2, sama Pro 4. Oh, gitu. Tiga pro. Pro 3 kate? Pro 3 nasional. Nasional. Oh, ya. Kamu ni Pro 4, 1 dan 2, ya? Oke. Mudah-mudahan ada Pro 5, Pro 6, Pro 7, kan, ya? Iya. Lanjut kate gawe lagi kita. Siapa nak pantun? Lanjut. Lanjut, lanjut. Gas kan? Iya. Gas. Oh. Ini penyiar andalan kak ini. Ya. Lah kelamoan, bukan andalan caknyo, ya. Penyiar andalan. Kalu penyiar andalan tu artinyo, acara-acara oncak-oncak turun lah itu. Oh, mak itu biasonyo, ya, lah. Biasonyo, ya. Yang agak babas bingkas, ya, biasonyo kan, jelas. Tukang luruskenyo acara tu, ya. Ya, tukang lurusinyo pulo, luruskenyo jugo, mak itu lah. Apo curhat ni lah joget-joget ini? Mumpung ado Kevstar, mumpung ado Kevstar curhat. Ado nian ini, ya? Iyo. Ah, iya. Jadi, Din Resti, cuba tengok kameranyo. Oke, ini wajahnya. Nama udara siapa? Nama udara? Resti Chandra. Ah, iya. Gaya oncak. Melok-melok, jangan melok, eh. Di Pro berapa? Di Pro 2, Cek. Pro 2. Iya. Pro 2 tu ngurus siapa? Pokoknyo siaran anak-anak mudo itu di Pro 2. Oke. Kebetulan kalau aku tuh megang acara indie. Ya, indie band. Anak-anak band. Ya. Tuh di Pro 2. Boleh lah, cocok dengan jiwanya ya. Ah. Nak pantun siapa? Nak yang rayu paling belagak pecak anak band jugo. Hah? Oh. Atau keker dulu kiro-kiro yang paling belagak pecak anak band kiro-kiro. Siapa yang paling belagak di sini? Tapi yang agak buntu, Wak Dola. Bukan band, ini band gambus. Main drum. Oh, main drum. Main drum. Napu dewek? Aku galak main bass. Oh, main. Kolor pakai. Oh. Mana kato ke band? Wak Dola ni tak usah diomong ke lagi. Iya. Ayo, berseliweran di TVRI, eh. Serius, aku ni gugup, Cek, lagi ni. Ai, hati-hati. Wah, pantomim laju. Anu nian. Anu laju. Deket apa, wong belagak se-Palembang. Wih, se-Palembang. Jakarta idak? Idak. Oh, dah Palembang. Jadilah se-Palembang. Iya, jadilah, ya. Iya. Wak Dola apa ni ceritonyo? Cerita itu aja. Iya. Masih tempat lamo. Iya. Iya. Belum mak baru. Bukan, mak lamo masih. Mak lamo, ya berarti. Nah, aman berarti. Jadi awak pindah ke acara, ke acara gaya ni? Iya. Iya, ya. Besok lain lagi. Ya, banyak bacaan kan ni? Banyak. Iya. Iya. Baca galo. Seminggu lagi syuting Singapura. Ais. Apa itu, Cek? Singapura Thailand maksudnya? Iya. Apa dia? Syuting apa Singapura? Itu cara membuat pempek. Cara pempek? Iya. Ai, mak itu pacak dulu, kame. Sudah, ini ni gayung, bukan lenggang Palembang. Sudah, aja. Kagek kau panjang ceritonyo. Aku ni yang beli, Cek. Ya. Dia jual. Aku nunggu bae, Cek. Resti. Iya, Chandra. Pantun. Agak cugak dikit ini sih gitu dengan Wak Dola ni, ya. Banyak gondang di Selo Cagak. Nah. Cagak ado di muaro pintu. Adek ni cugak dengan kakak. Nah. Karena kakak bujang buntu. Belum tahu dia. Dia ni banyak kepacaan, dak ada buntu. Dari luar buntu. Dalam samo bae. Dari panggung ke panggung dak ada buntu lah, eh. Duit dak bebunyi, Cek. Iya. Iya, kan? Wak Dola ini dari panggung ke panggung, malam ngelayap. Memang gitu ya. Manggung, manggung di malam hari. Iya. Kadang jemur wong, Cek. Iya, iya. Kalau bunyi dikit jemur wong. Iya. Manggung. Burung manggung. Manggung. Laju, laju. Jadi aku balas, eh. Balas, balas. Balas. Nah. Beda kan? Iya. Gayung dengan lenggang kan? Ah, gugupnya dua kali. Kantong. Burung belatuk di selo pintu. Kantong. Memang la masam buah sembayo. Kantong. Kakak akui, kakak ni buntu. Emang. Tapi kakak belagak manis dan jugo setio. Makan cinto ini. Kalu cinto dak pacak, dak pacak make keris, eh, kalu cinto, eh. Mana maya, kalu cinto mana pacak make keris? Dompet yang mata saldo. Iya. Pokoknya, Setio aja dia. Setio, setiap tikung ado. Jadi dak pacak lah. Iya. Ya sudah, awak lah diakui buntu tu lah, pokoknya kau terima be. Tapi tetap bekejar. Ah. Iya, apapun terjadi. Ya. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Makasih. Ya. Eh, dah. Jadi, rupanya hobi bekelakar kalu penyiar ini, ya. Jadi, kalu penyiar tu memang dak pacak dienjuk satu kata pancingan, pasti nyamber. Gitu, ya. Kadang-kadang minta samber. Iyo, bukan sambel, samber. Kamu denger sambel aja. Iyo. Iyo. Nyanyi ya? Oke. Ado yang nyanyi jugo ya? Siapo yang nyanyi? Oh, sini nih. Lagu apo? Panas Marah. Panas Marah. Oke, kita sambut Panas Marah. Hei. Baik, boleh teman-teman kita berdiri ya. Kita nyanyi bareng. Yo. TVRI suaranya mana, kita nyanyi bareng. Kok cak di hutan ya? Two. Berdebar rasa di dada saat kau tatap mataku. Apakah arti pandangan itu? Lepaskan hasratku. Sungguh aku tak tergoda saat kau dekat denganku. Apakah arti satu begini? Lepas panah asmara. Yo, semuanya bareng. Sudah katakan cinta, sudah ku bilang sayang, namun kau hanya diam tersenyum kepadaku. Aku gelisah ingin rasanya kau jadi milikku. Ya, sama dengan suara cewek-ceweknya nih. Sanubarimu dan satu, sungguh aku tak tergoda saat kau dekat denganku. Hanya kau yang membuatku begini, melepas panah asmara. Yo, semua, ayo bareng. Sudah katakan cinta, sudah ku bilang sayang, namun kau hanya diam tersenyum kepadaku. Kau buat aku bimbang, kau buat aku gelisah, ingin rasanya kau jadi milikku. Panah asmara, panah asmara, panah asmara. Panah asmara, panah asmara, panah asmara. Panah asmara, panah asmara. Pandang asmara. Panah asmara. Panah asmara, panah asmara. Sudah. Yo, hey. Lebih semangat lagi dong. Boleh tangannya di atas. Kita rap terakhir. Sudah katakan. Diam tersenyum kepada, di bawah boleh. Kau buat aku. Satu kali lagi. Kau buat aku. Tepuk tangan dulu dong. Jadi milikku, kau jadi milikku. Asmara, panah asmara, panah asmara. Panah asmara, panah asmara, panah asmara. Terima kasih. Gayung bersambut. Gayung bersambut. Pantun bersahut-sahutan, gayung bersambut. Gayung bersambut. Gayung bersambut. Gayung bersambut. Pantun bersahut-sahutan, gayung bersambut. Ado lagu Afgan, Panah Asmara, ya. Iyo, telincak-lincak nian dio nyanyi ruponyo. Siapo tadi, Rian, ya? Rian. Oh iyo, nyanyi semangat nian, cara budak mudo lah. Papi? Oh, Papi. Papinya siapa? Oh, mak itu ya? Ya, sutralah kalau begitu ya. Oke. Masih di acara Gayung Bersambut dan bersama RRI Palembang. Karno ado Kepstanyo, ya, Ibu Rahma Juwita, kito undang ke pucuk panggung. Yeah. Lah ngawak mik dewek caknyo. Ngawak mik dewek. Iyo, ini mik siaran RRI apo mik TVRI ni ngawak ni? Hanya kalau ada mik satu nih TVRI. Oh, TVRI. Kalau sana pasti satu galo, gitu. Oh, iya, dipakai aja, nggak apa-apa. Lupo kalau nah, ngomong, ya. Lupo. Jadi pemirsa, inilah seorang wanita muda, ye, cantik, belia, eh, belia. Cantik, ada Kepsta RRI Palembang, Rahma Juwita. Apa kabar, Bu Rahma? Alhamdulillah. Kalau aku ni manggil dengan beliau ni karena saya dari zaman bahola. Selalu zaman cuap-cuap RRI, bintang radio televisi dulu, ya. Iyo, dak lamo lagi, Cek. Bintang. Ada lagi? Iyo. Nah, dak ngajak-ngajak? Kagek kito collab. Apa? Iyo. Boleh kita join. Lah ngujung ya aku tu. Langsung disambernyo. Men dulu kita samo-samo gentian manggil penyanyi-penyanyi kan. Sekarang kita yang nyuruh wong. Nah, betul. Jadi memang beliau sudah melanglang buana ke seluruh Indonesia, ya. Ngapo pantun sekitonyo? Cak itulah, Cek. Iya, mungkin terpancing dengan budak-budak ini ya. Ya, dak pacak. Ya. Tadi kan masih belia. Oh. Jadi aku mancing dulu ya pantun ya? Iya. Oi, kamu ngecek gaya ni galak nian. Ngongkon aku pantun. Lemak nian makan apa? Lemak nian iwak dimakan. Bener kan? Lemak nian iwak dimakan. Kantep. Kantep kamu tu yang perlu kuat. Ya, lemak nian iwak dimakan. Iwak disambel campur kentang. Selamat datang kami ucapkan untuk dulur kami RRI Palembang. Ya. Pacak jugo nginget ni. Keren eh. Iyo, selamat datang. TVRI mak inilah, itu yang ado di Palembang ini, insya Allah lagi akan berkembang, berkembang lagi ke depan. Oke. Aku jawab, eh? Jawab. Iyo. Heeh. Pacak dak kiro-kiro, masih hafal dak, eh? Alangkah lemak makan laksan. Nah, aku senengan itu. Heeh, apalagi kalau dibayari. Laksan pedes, mato tabang. Oh. Saking pedesnyo mato tabang. Iyo. Untung dak berasep, Cek. Dak berasep. Iyo, saking lemak ini. Berkeringat pulo, eh. Iyo, dak. Terima kasih kami sampaikan. Mantap. Atas undangan Gayung Bersambut TVRI Palembang. Iya. Mantep kan, Cek? Mantep. Masuk lah, Cek, itu ya? Masuk, nyambung, ya? Nyambung, ya? Nyambung. Iya. Amen dak sambung kito edit, Gek. Iyo kan, dak nyambung kito edit. Itulah lemaknyo, eh. Iyo. Biso diedit. Pacak diedit. Iyo. Iyo. Jadi ado lagi pantun lagi ya? Ya, pantun lagi ya? Oh, iya. Lanjut. Aku ngawas itu terus. Karena dia yang buatnyo. Iyo. Galak buka rasio, ya. Kalu sakit berobat ke mantri. Nah. Obatnyo pasti terjamin dan aman. Ai, dah, laju ngintip aku. Selamat ulang tahun untuk RRI. Apo dio harapannyo ke depan? Ya. Ini RRI yang ulang tahun tanggal 11 September, 11 September. Selalu tepat dengan hari radio. Yo. Zaman kecik aku dulu galak denger radio kalau pergi sekolah tu, neng, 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 itu Radio Republik Indonesia dengan Warta Berita bersama Kabul Budiono. Ya, dulu masih kecil, kamu belum lahir, nah. Kita dulu kan galak samo-samo, Dunia Dalam Berita. Dunia Berita. Sekarang Berita Dalam Dunia. Masih Dunia Berita. Masih. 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 Kukira lah dibalik. Tidak boleh. Oh, tidak boleh. Tidak boleh, ya. Apa, iya. Harapannya ke depan, nak balas pantun. Ai, kalau bicara soal harapan, cia. Iya. Belajar gambar ulo nago. Wih, belajar gambar ulo nago. Iyo. Ulo tanggo. Bilet-bilet tuh kan, bukan ulo tanggo, be saro nak ulo nago. Nah, itulah. Luar biaso sekarang nih kan. Bukan bae ulo nago, tapi jugo gambar buah pepaya. Oh. Kato kito tuh buah kates, Cek. Buah kates. Itu pepaya. Iya. Iya, zaman kekinian kates, nggak laku lagi kita bilang kates. Kalau bahasa dusun gedang. Nah, gedang. Gedang. Iya. Cek Ridwan. Ya. Harapan kami ni idak muluk-muluk igo. Nah, apalah itu? Jadi lembaga penyiaran publik yang terpercaya dan mendunia. Oh. Samo kito ni berarti. Samo. Secara bedulur RRI dan TVRI pengen sudah mendunia global. Iya, pasti. Kito siarannya kan sudah mendunia sekarang ni. Iya. Katik lagi batas jarak, batas yang lain sebagainya, semua bisa diakses. Sekarang digital. Digital. Iya. Karena RRI walaupun misalnya dak katik anu, katik dapat dari secara langsung, bisa masuk di, yang penting ada kuota. Iya. Nah, ya lah, RRI digital, Cek. Digital bisa. Di mana bae ya? Di mana bae. Awak galak nyungkuk di mana, Nger? Sawah. Aku galak di sawah. Siring. Siring. Iya. Oh, Siring Agung. Memang di mana bae. Pak, ya, terima kasih, terima kasih lagi untuk Ibu Rama Juwita, makasih ya. Sama-sama, Cek. Pokoknya saling mendoakan sukses untuk kedua lembaga yang bedulur ini. Iya. Oh, jangan kita nak ribut. Iya. Tapi kita bersatu, Cek. Iya. Sekali lagi selamat ulang tahun, Pak, ya. Oke, terima kasih Ibu Rara ya. Jadi ulang tahun dan selalu punya harapan baru karena kita sekarang di era yang sarat dengan teknologi, ya. Siapa yang dak ngikuti teknologi akan tergerus sendiri. Iya. Kalau pacak lagi duduk denger radio, depan TV nonton TV, megang handphone pacak denger radio, nonton TV. Pacak kalu sekarang ni. Iya, dari dunia gadget. Siapa yang pantun? Lanjut. Lanjut. Ah, iya. Bukan, caknyo lah males tegak dari tadi. Kelemahan duduk, kan? Iya, Cek. Ah, ya. Apa mantep situ? Anget itu, anget. Anget. Siapa namanya? Epran, Cek. Epran. Di penyiar juga? Bukan, Cek. Apa? Di staf umum, Cek. Staf umum. Iya. Oh, iya. Berarti segala surat menyurat balik ke umum lagi, ya. Melengkapi. Nah, pantun dengan siapa? Aku boleh milih, Cek? Boleh milih lah. Milih lah. Aku ni nak milih yang putih, Cek. Putih. Gemuk lipuk. Ya, ya, gemuk lipuk. Besak tinggi. Besak tinggi. Ah. Apa? Putih, belagak, ya, Cek. Ya. Dari Sugo, Cek. Ya. Tapi dak berjanggut kan, enggak, ya? Dak. Pacak masak nasi. Yang mana, yang mana? Ya, itu yang ini, Cek. Iya. Hai. Memang putih ini kan? Iya, putih dia. Oh, jemur bakal lama. Iya. Alah, kelentik muda, oi. Inna kamu. Iya. Siapa namanya? Erin. Erin. Penyiar, penyiar, penyiar. Penyiar. Radio apa? Pro 2. Pro 2. Pro 2 tu bahasa Indonesia. Iya. Dak ada bahasa Palembang. Iya, tiba-tiba berubah lagi kita ya. Ya, gitu dong. Ya. Apa kabar semuanya? Baik, ketemu lagi dengan Cek Erin. Iya. Lanjut, Cek. Lanjut. Lanjut. Apa namanya? Hah? Apa nama lainnya? Bener lah, ya, bener. Putih, putih, ya? Putih. Oh, sudah. Ngicing nian kau tu. Lanjut, Cek Erin. Ya. Pelangi muncul setelah hujan. Hujan turun secara perlahan. RRI berkomitmen dalam siaran menjadi inspirasi keindonesiaan. Inspirasi keindonesiaan. Betul, karena kita ada RI-nya. Iya. RRI. Kami juga TVRI. Ada RI-nya, selalu menginspirasi kebinekaan, inspirasi ke Iya. Beragama, Cek. Apa? Beragama. Ayo, Ridwan Ibai. Kamu ni. Ayo, Erin. Balas ya. Balas, Erin. Rin, mengkilat kan sepatu kau kan? Baru bisa. Belum lunas, belum lunas. Ini khusus untuk TVRI. Bukan, aku tuh langsung nyingok, langsung berdecir. Cahaya. Banget ya? Iya, iya. Iya, iya. Heeh. Balas nggak? Iya, iya. Balas ya? Kulit apa mengkilat ya? Cicak. Kulit kondang. Habis, habis kena amplas. Ayo, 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 Rin. Ingat. Ya, ingat. Enak sungguh makan ikan. Apalagi yang dimakan ikan teri. Dak habis-habis. Ikan terus. Dak kenyang-kenyang. Segalo ikan. Iya. Semua yang kakak utarakan merupakan semangat Angkasawan RRI. Semangat Angkasawan RRI. Semangat. Iya, untuk ke Semangat. Ke apa tadi? Keindonesiaan, ya? Iya, inspirasi keindonesiaan. Oh, iya. Lanjut, untung dak lupo kena bungkus sepatu. Aku tu nak sempat nak bekaco. Jangan ya, Dek. Hah? Jangan ya? Jangan ya, Jangan ya? Jangan ya. Iya, Kak. Ya, akan kita berkaca di sana, Kak. Iya. Ya. Pokoknya kita ngerti-ngerti aja dah. Tanya, terima kasih ya, Bang. Paling lemak ngolah aku ni. Iya. Ya, masih ada lagi nak ngolah? Banyak. Mana, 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 mana? Ah, ini. Oh. Jangan bergerak. Eh, getar aku ni. Panggung ni goyang bumi. Siapa namanya? Inilah yang namanya. Namo lengkap. Sini maju-maju dikit kamu tu. Deket kuku. Nah. Namo lengkap Lydia Wulansari. Wih, keren namanya. Lydia Wulansari. Namo hebat kali tu. Kalau namo radionyo Cek Gaya. Ya. Cek Gaya. Nemu di mano? Dak nyambung. Dak nyambung, dianyo bae ngambil. Lydia Wulansari. Heeh. Kan Cek Sari masih nyambung. Heeh. Lydia masih nyambung. Ini Cek Gaya. Pasti awak ni galak begaya. Banyak gaya itu, banyak gaya. Banyak gaya. Iyo. Kiri, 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 kiri. Nah, dengan siapa mantannya? Agak lu Cek Gaya ngintek lu. Ya. Ngintek lah. Tadi kalau itu. Lagi. Maju, maju, maju di sini. Maju, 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 maju. Yang mesti kita maju, maju. Maju, maju sini. Ayo, aku lah ngumpet, Cek. Ya, ada apa-apa. Lawan ni. Ada yang lain tak? Salah itu. Ikhlas kelah dulu kali ini. Ikhlas dulu, hidupnya harus ikhlas. Takdir awak dengan dia mau mana? Iya, macam mana? Nah, iya. Kenapa tu? Nah, kelan dulu, maju. Hah? Bisa juga. Gua gaya. Hari Mama. Nama udara? Ria Daim. Ria Daim, penyiar pro, pro, eh? Pro 2. Oke. Laju, ini pro berapa? Dari penyiar pro 4. Pro kontra. Oh. Pro kontra. Apa, apa penyiar kontra? Pro kontra ini. Pro kontra, awak ni lain bukan ribut ni. Siaran ya. Pak, siapa nama duluan? Cek Gaya dulu. Cek Gaya dulu. Ya. Boleh. Oke, kalau itu. Iya. Oh. Jalan-jalan ke Sungai Batang. Ke Sungai Batang bawa keranjang. Biasa be, Cek. Baca. Iya. Jangan, jangan nyelip-nyelip. Jangan nyelip-nyelip, bukan tuh. Ya, biasa aja. Biasa aja, ya. Iya. Biasa aja. Jangan cak negok. Duluan saya. Sungguh ya dia. Ayo. Kak, buat apa kakak beli ke aku barang? Hah? Kalau segalonyo boleh ngutang. Oh, ya Allah. Matai boleh ngutang. Boleh ngutang. Kau tahu ya? Ya, Cek tahu lah, badan masak makan banyak. Nah. Ya, makan banyak ya? Tahu. Urung masuk KK. Urung masuk KK nih, kalau makan banyak. Balas, balas. Balas, balas. Balas ya. Bukan satang sembarang satang. Satang panjang bulu namonyo. Memang barang itu kakak boleh ngutang. Nah. Bagi kakak, adik lah segalo. Kebalik, eh. Kebalik. Salah dia mau kelawan. Nah, kau ni. Lawan sini. Iya. Jangan gitu. Kalau di DKI. Cek, iya, terbalik, maaf ya. Iya, iya, sudah. Jadi aku pasrah ke bae ni. Pasrah ke bae lah. Aku bawa balik bungkus. Bungkus. Bungkus, ya. Ikhlas lah kau. Karet dua. Bungkus, ya. Bungkus. Ya. Ya, sudah. Karet dua, sikok tegas, sikok melintang. Oke, terima kasih. Terima kasih. Ya Allah. Capek aku. Sakit. Sama. Baru kayak aneh. Kau Oi, kamu ini. Oi, gawe nak bekelakar tu lah. Kurang sejam kamu ni. Ayo kita istirahat dulu ya. Ada yang lewat berikut kita bersama kami di Gayung Bersambut. Gayung Bersambut. Gayung bersambut. Pantun bersahut-sahutan. Gayung bersambut. Bersambut. Gayung Bersambut. Gayung bersambut. Pantun bersahut-sahutan. Gayung bersambut. Masih di Gayung Bersambut. Penonton, masih samo siapo kito hari ni? Palembang. Hei. Masih ya, tepuk tangannya semangat ya. Nah, tepuk tangan tu harus duo tangan ya. Ya. Amen sikok nah bunyi. Amen sikok nabok. Masih nak bukan pantun? Hah? Stok ya? Ngapo pucet tu kayaknyo? Belum maju lah pucet. Siapo nak maju duluan? Oh, iya, sini, sini. Siapa namanya? Sangkut. Sangkut. Ilham, Ilham, Ilham. Ilham. Oh, Sangkut tu namo siapo? Namo panggilan. Oh, iya. Awak ni kalau nyangkut berarti. Ya. Panggilan sayang di rumah. Oh, panggilan sayang di rumah. Oh. Kut, kut, sangkut. Iya, dak apa-apa, sangkut, eh. Padahal namo bagus Ilham, panggil sangkut. Salah, ya. Bukan sang-sang. Bukan, ya. Penyiar? Iya. Tadi apo? Pro berapo? Pro 4. Pro 4, ya, nah lupo kan pro berapo. Nak nyebut Pro Dangdut tadi. Mikir kan. Ah, ah, grogi. Tuku siaran di pro berapo, lupo. Tadi tu nak nyebut Pro Dangdut. Nah, salah. Pro 4. Acara kita itu. Acara kita. Lemak apo di Pro 4 budaya? Lemak. Banyak dialog apo banyak lagu? Dua-duanya seimbang. Lagu daerah Sumsel apo Indonesia? Ado jugo segmennyo Nusantara tadi. Oh, Nusantara ado. Yang Sumsel? Yang Sumsel 80%. 80%. Iya. Berarti Sumsel kito ni ado ya. Kalau Nusantara di tempat-tempat lain ado galo ya. Sesuai dengan tagline-nya tu, Cak. Apa tu? Suara Budaya Sumatera Selatan. Wah. Ribu lah ribu. Ribu-ribu kan? Iya. Ribu lah ribu. Ado ketimun bungkuk tau. Ketimun bungkuk. Wong nak lemak-lemak nyanyi ribu kok ketimun bungkuk. Ah, ada rimbang kemambang apa ni? Dengan siapa? Nyari yang betisnya besar. Nah. Nak banyak jalan kaki kaki. Nah, Bang meraso betis besak. Itu ijuk dah dia. Memang besak betis tu? Bukan, wong tu nyingok cewek, tu nyingok rai, bukan nyingok betis. Ya, kalau kita cewek tu nyingok rai, bukan betis, ya. Bukan nyoken dedes, ken narok, ya. Aku dah tahu tutup aja tu. Iyo. Siapa namanya? Nadia. Nadia. Nah, senior awak ni. Iya. Yang macam-macam wong betis besak. Ya, masih nunggu nak diajak jalan kaki. Hah? Nah, jangan ngomong senior. Hah? Jadi, ganti apa, Cak? Sama umurnya. Umur dengan siapa? Tahu gitu. Tidak terlalu jauh, Cak. Iya, kakek ngomong betis besak, ujung-ujung ke pukang pulo. Naik ke pucuk lagi. Iya. Nadia penyiar juga? Pro 1. Pro 1. Suaranya Pro 1. Cak lagi dengar filler kalau dengar. Iya. Awak Pro 4. Memang beda suara tu. Beda. Karakter vokal ini kan. Iya, kalau tadi pro kontra. Promo ini, promo. Iya, iya. Lanjut, Pales, pantun duluan. Oke, aku dulu, Cak. Ya, jadi. Harum bambunya buah kue. Ngawas anu, Mek. Dak usah ngawas ini, ngawas anu bae kau tu. Ya, aku nak maju-maju, Mek, tu. Tidak, ngawas anu. Kalau ada yang tersangkut, nonton. Harum bambunya buah kueni. Dibikin sambal di siang hari. Niat hati nyari bini. Siapa tahu dapat penyiar RRI. Memang belum dapat. Iya. Masih ada dak yang galak kopda ya? Galak main ke Oh, banyak. Masih, masih banyak. Hari biasa kalau zaman kami dulu siaran nih, kalau Sabtu Minggu ada yang datang, bawa makanan. Ya, bawa cetuan, Cek. Ngawak cetukan, ngawak coklat. Oh, lemak ya penyiar dulu. Masih dak itu? Masih? Masih. Iya. Masih. Lanjut, siapa nak balas? Ya. Ya. Tahu lagi dapat penyiar RRI. Oke. Amin. Pergi ke warung Pak Sobari. Cakep. Ke warung Pak Sobari, membeli sendal. Cakep. Beli apa lagi? Kalau kakak nak dapat penyiar RRI, cakep, download dan dengarkan RRI Digital. Yang di rumah lah download belum, tanya. Oh iya, di rumah. Yang di rumah download RRI Digital. Mana caronyo? Mana caronyo downloadnyo? Gampang nian, di Play Store, di App Store. Di Play Store, di App Store. Iya, yang pasti, RRI Digital. Yang pasti punya handphone dulu. Iya, benar nian, Cek. Iya, samo ada kuota. Ada kuota. Aman punya handphone katek kuota, liwat gawe ni. Jadi kalau pacak RRI TVRI, pacak kali tonton lewat handphone ya. Iya, jadi suara awak pacak ke mano-mano. Iya. Samo cak suara kami ke mano-mano. Iya. Kalau aku pernah siaran, ada laporan tiap bulan tu, sempat terdata sampai ke Rusia. Swiss. Ada laporannya yang mendengar digital kan. Berapa ulu Rusia? Ah, Tigo Ilir. Tempat jual pempek. Iya, eh. Pak, ya, terima kasih. Mari kode-kode. Itulah lemaknya kalau pakai digital. Ada yang pernah dengar di kejingok di laporan ke Swiss gitu loh. Jadi mereka tergantung dia pengen buka kan digital. Terdata kalau siapa dengar. Nah, mungkin RRI boleh pakai aplikasi yang bisa merunut dari mano mereka mendengar. Ya, ya. Bisa itu? Aman itu? Aman. Tadi aja ya, Bu? Ada siapa? Pak, pendek bacaan itu. Ya, ayo, siapa nak pantun lagi? Ayo, ayo, jual lagi. Jual. Hah? Ayo, jual. Jumpa ini. Aisyah. Aisyah. Aisyah tu matonyo be kejingoan. Nah, itu. Dia ni filmnya ayat-ayat kursi. Ayat cinta. Ya Allah. Wong ni ayat cinta, ayat kursi. Memang nak ngadep iblis. Ah, ya. Siapa namanya? Nova Ariana. Nova Ariana. Nova Ariana melaporkan. Melaporkan. Nama aslinya? Nova Ariana. Nama udara? Nova Ariana melaporkan. Oh, dak boleh lagi. Khusus reporter dan nama udara. Oh, reporter ini. Oh, melaporkan dari mana? Dari kejauhan. Dari kejauhan. Dari kejauhan. Kalau reporter RRI itu, itu kelebihan kami. Iya. Kalau TV kan butuh video. Iya. Jadi kami tuh harus cepat Iya. melaporkan setiap kejadian. Iya. Reporter tuh harus punya jiwa reporter. Iya. Kalau kebakaran, Iya, kalau ada kemalingan, lapor ke? Lapor ke? Iya. Kita sebut, nggak apa-apa, asal pandangan mata namanya. Oh. RT, RW, kecamatan kita sebut. Oh, iya, iya, iya. Itu kerennya RRI. Bu Rara naikkan pangkat ya segera. Oh, tukin naik kan? Iya. Masalah kawan lah promosi jor-joran ini. Profesinya bagus memang ya. Oke, nah, pantun dengan siapa? Reporter dengan siapa? Aku milih ya. Heeh. Milih, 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 milih. Iya. Yang mana? Gemoy, gemoy. Ya. Gemoy ni. Ya. Dedek namanya, Dedek. Dedek. Harusnya Dedek tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dedek namanya? Iya, Cek. Dedek apa? Dedek Handoko. Dedek Handoko. Oh, dipanggil adek terus berarti Dedek. Iya. Nangin, nangin, nangin. Dedek. Dedek. Penyiar apa? Staf keuangan. Staf keuangan. Beruang, beruang, Oh. Beruang. Cepet cair ke? Cair ke? Cair ke? Ya, ya. Wah, staf keuangan. Payu, lanjutlah pantun. Reporter berhadapan dengan keuangan. Keuangan. Iya. Aku dulu. Ya. Pening pala, men sakit gigi. Jingok sano, dah senyum aku. Pening pala, men sakit gigi. Sakit gigi, aku sini sano. Seolah-olah aku sakit gigi. Batuk padahal, Cek. Iya. Lah sakit gigi, sakit pulo hati ini. Ya. Oi, berobat deh. Penyakitan dulu ya. Kendak aku tuh, Kak Ye. Bangun pagi-pagi. Malu samo ayam, sudah metu ngais rezeki. Balas. Keuangan nyantai jadi dah ni. Bini Raffi Ahmad dipanggil Gigi. Kau tahu? Ada, Cek, di kita. Mereka berdua ni artis kawakan. Itulah kawakan tajir pulo. Oh, iyo nian. Oh, iyo, Dek. Bukannyo kakak dak galak bangun pagi. Ngapo? Cuma kakak lagi sungkan. Jadi namonyo penyungkan. Dak galak bangun pagi, penyu. Penyu. Iyo, yo. Iyo. Payah kalu nak pergadis kamu kalu penyungkan tu. Jando dak apo-apo. Nah, jando dak apo-apo. Bujang, bujang. Iyo, jando dak apo-apo yo. Ayo. Iyo. Kali ini penuh subset. Terima kasih, ya. Nah, baca penyungkan subset-subset sekarang ni. Lanjut lagi? Lanjut. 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 Ya. Mano? Lanjut. Mano, sini, sini. Iyo. Kempot. Mano ke sebebit kato kempot? Aku pernah ngomong sebebit kawan ni. Tak jadi lagi kato kempot. Alah ni ado samo kawan. Dipuji-puji kempot. Siapo namonyo? Agus. Agus Endang. Nah, bagian? Bagian teknik. Iyo, galak ketemu kau tu kan dengan aku. Pas ketemu lagi mengut terus. Nyetel ke teknik ini. Bawa kabel, eh. Bawa kabel. Kito nyenge-nyenge dan yang mengut. Oh, ini wong teknik ini. Pasti ini pegang kabel. Bukan kabel yang gua. Bagian setrum dia tu. Hah? Bagian setrum. Apa? Bagian setrum. Oh, bagian setrum. Pantes sama banyak setrum kan ni. Listrik. Iyo, nak dengan siapo nak setrum ni? Aku kalu nengok perawan-perawan ni lagu ingat Rhoma Irama. Wih. Wih, kau bagus nian. Rhoma Irama. Siapo? Dengar. Saru aku ni. Boleh aku rengek? Boleh. Banyak bunga di taman. Cuma satu ku petik. Banyak anak perawan. Cuma adek yang cantik. Oi. Gumo dia, gumo. Gumo dia. Bisa, bisa, bisa. Ya Allah, bisa, bisa, bisa. Bisa, bisa. Berarti matonyo waras ini. Waras mato ini. Siapo ni namonyo? Ane. Ane. Ane apo? Ane Avanti. Itu desainer. Ane. Apa penyiar juga? Bukan. Apa? Teknik apa? Megang kabel. Megang apo? Kalu ini bukan kabel, awak megang apo? Megang kamera. Oh. Pantesan awak semangat kalu dari teknik ado anu, ya. Saling membantu. Saling membantu. Dia yang megang, aku nyucuk. Oke. Kabel, kabel. Ya, iya, iya, iya. Iya. Ah, memang kabel. Pak, bantu dulu. Cepatnya. Bahaya, bahaya. Bahaya. Dah, lanjut, bantu lah. Arab naik unto. Naik unto sambil makan kurma. Kendak hati aku nak becinto. Nah. Tapi sayang, cintoku idak diterimo. Dak terimo, Ana. Terimo. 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 Yo, terimo, balas dulu. Terimo dak ni? Bulan puaso banyak kurmo. Kan. Oh, ya. Makan sikok masih besejar. Kan. Mana? Cak mano cinto kakak nak diterimo? Kakak lanang ini besak kelakar. Ingoan, caro merayu dengan lagu, tadi kan merayu dengan lagu. Sebetulnya yang dibutuhkan perempuan sekarang ada kepastian. Iya. Dan keberanian. Iya. Benar, ya? Kalu lanang punyo keberanian, beri kepastian, bepikir kito, ya. Iya. Nah, itu. Jangan awak besak kelakar. Cuan, cuan. Cuan tu pasti ngiring, ya, iya. Bener kan? Nah, sudah, berarti tips aku lah kunjuk duo ekor, ya. Ya. Ngapo? Nah, dah aku. Baik, terima kasih. Ya Allah, masih lanjut lagi ya? Masih. Setengah hari kita ni ya. Ayo kita balik lagi ke Gayung Bersambut di TVRI Sumsel. Gayung Bersambut. Gayung bersambut. Pantun. bersahut-sahutan, gayung bersambut, bersambut. Gayung bersambut. Gayung bersambut. Pantun bersahut-sahutan, gayung bersambut. Kalu penonton nyingok gambar penonton dengan seragam ini adalah abdi negara. Ya, Korpri, Korps Pegawai Republik Indonesia. RRI TVRI samo sebagai korps ini. Ya, oke ya. Kita cinta NKRI, kita cinta RI, dan kita cinta negara Indonesia. Betul ya? Oke? Oke. Kalu nyingok baju ni biru kalem ini, angkasawan angkasawati. Iya. Wong ini lah yang galak suaranyo dak turun-turun. Iya. Mak mano lah, cek gaya nak turun. Amun dio turun, geger buminyo. Payo, pantun, terakhir. Terakhir pantun. Mano? Oh. Kalu aku parak, aku kecian langsing aku ya. Ade, siapo namonyo? Zohoriani Citra Asmara. Zohoriani? Citra Asmara. Oh. Tata. Penyiar? Penyiar, Kak. Pro berapa? Pro 1. Pro 1. Iya. Makin nama udara mak itu jugo? Tata Edin. Tata Edin. Oh. Kalu makin nama Zohor kan tak mungkin ya. Zohoriani ya. Nah, nak calling azan terus. Itu kalu di bulan puasa tunggu maghrib itu. Siapo? Siapo? Yang minta panggil. Minta panggil. Minta panggil. Ya, ya, ya. Panggil, panggil. Priwit, siapo namonyo? Tentara infanteri, Cek. Oh, iya, tentara kan. Iya, infanteri. Iya, panggilan? Ipan. Penyiar. Teknik. Oh, teknik, ya. Kalu biaso belakang kamera aku ni, Cek. Iya. Iya. Belakang kamera. Nih, kamu. Memang jarang kameramen tu pacak depan kamera. Nah. Biaso belakang tu lah. Iya. Nah, men depan kamera, nutupi gambar, ai dah. Nutupi gambar wong, men kau depan kamera. Ai dah. Bener tak, ya? Bener, bener. Ya, kameramen tu di belakang, men di depan nutupi wong. Nah. Ayo, siapo depan duluan? Nah, nah. Lagi kenalan belum? Oh, iya. Aji mumpung kau ni. Nak salaman di sini lah, ya. Iya. Iya, aja, ya. Apa lagi? Iya. Putu kamu parake yang sedewean sikok kan? Ya putus kau sewa kan? Langsung, iya, kan? Ajalah, balas pantun. Siapa nak pantun duluan? Indonesia indahnya negeri. Wah. Negeri yang kaya adat budaya. Dirgahayu RRI, sekali di udara, tetap di udara. Yang keberapa? 79. 79. Oke, silakan. Aku ya. Ya. Bunga melati mekar berseri. Harum semerbak di pagi hari. Terima kasih buat RRI yang selalu setia menemani. Tapi memang ya, kalau di mobil kita ada empat-empatnya ada, Pro 1, Pro 2, Pro 3, Pro 4 ada di mobil tu. Karena kalau lagi pengen anak muda denger Pro 2 gitu ya. Pro 1, Pro 2, Pro 3, Pro 4. Iya. Didengerin dak? Tigo idak katik. Idak, idak, kalau lagi anu, geser gitu loh. Ini yang paling sering suara yang terdengar, Resti. Kalau muncul suara. Hah? Iya, iya. Iya, anu, apa, galak pas lagi denger suara dia muncul kan? Iya. Jadi oke ya. Untuk RRI oke ya. Oke. Ya, dulu kita ya. Setia menemani, Cek. Setia menemani. Terima kasih ya. Oke. Terima kasih. Mudah-mudahan akan selalu setia menemani pendengar. Ya, karena ini adalah tugas dan tanggung jawab dan peranan LPP, ya, Lembaga Penyiaran Publik Informasi yang akurat, betul ya? Yes. Kadang kelakarnyo ado, kadang yang penesannyo ado, kadang budayanyo ado, kadang seriusnyo ado kan? Iya, itulah namonyo banyak pro tadi kan. Baik, terima kasih sekali lagi untuk RRI Palembang, Ibu Kepsta, Rahma Juwita juga sudah hadir bersama rombongan, terima kasih. Kawan-kawan, angkasawan, angkasawati, terima kasih, tetap selalu berkiprah untuk RI. Ya, sama seperti yang kita lakukan selama ini dan sukses untuk negara kita. Dan kita pamit. Biasanya ada nutup dengan lagu ya. Ridwan Rifai akan pamit dulu. Siapa nak nyanyi? Siapa sudah nih? Nah, kau. Mak. Mati. Pelan-pelan lu. Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan. Ya, pelan-pelan, pelan-pelan. Ya, ya, ya. Ya. Pemirsa, saya pamit. Sampai jumpa dan inilah penyanyi yang akan menghibur kita di terakhir kali, Cek Gaya. Sampai jumpa. Oke semua, kita berjoget bersama Kereta Malam. Yeay! Ibu, kita joget sama, Bu. Iya. Silakan, Bu. Yuk. Bu Lena. Ayo, Bu Lena. Bu Ima, ayo. Oke. Kita joget bersama. Asik. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana mengendarai kereta malam. Goyang. Jogi jagi, jogi jagi, juk. Asik. Kereta berangkat. Jogi jagi, jogi jagi, juk. Hatiku gembira. Jogi jagi, jogi jagi, juk. Kereta berangkat. Jogi jagi, jogi jagi, juk. Hatiku gembira. Hey. Goyang, semangat. Iya, yang di sana juga. Hei. Penonton, hei. Kebetulan malam itu cuacanya terang bulan, ku melihat kiri kanan, oh indahnya pemandangan. Sayang tak lama ku datang, hingga tertidur nyenyak sekali. Wahai